Lungdamna Lai Siangtho. Mate a lian 19, a neu 23 pan 30 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuipite kiangah, "Ken a man takpi kong genin ah, mihaute vantung gam sungah a lutna ding haksa mahmah hi. Ken kong gen kikin ah, Pasian gam sungah mihau khat a lut ding sangin kalaoh khat phimbil vang sungah a lut ding baihzaw lai hi," a ci hi. Nungzuipite in hih thu a zak uh ciangin lamdang sa mahmah uh a, "Tua bang ahih leh kua in hotkhiatna ngah zo peuhmah ding ahi hiam?" a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute en a, "Hih thu pen mihingte adingin hi thei lo hi. Ahi zongin Pasian adingin na khempeuh hi thei hi," a ci hi. Tua ciangin Peter in, "En in, kote in na khempeuh nusia-in nang kong zui uh hi. Tua ahih manin kote in bang ngah ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in amaute kiangah, "Ken a man takpi kong genin ah, na khempeuh a thaksuakin Mihing Tapa in a minthanna tawpkhom tungah a tut ciangin kei hong zui note in zong thukhenna tawpkhom 12 tungah tu-in Israel minam 12te tungah thu na khen ding uh hi. Keima hangin a inn, a lo, a sanggamnu, a sanggampa, a nu, a pa le a tate a nusiate peuhmah in a zah 100 ngah ding uh a, nuntak tawntungna zong a luah ding uh hi. Ahi zongin a masa mi tampite nunung ding uh a, a nunungte masa ding uh hi." Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.